Mae bwyd gwastraff yn cael effaith fawr ar newid hinsawdd, a dyna pam mae mwy a mwy ohonom yn ailgylchu'n gwastraff bwyd. Y peth gorau y gallwn wneud â'n bwyd yw ei fwynhau. Ond mae rhywfaint o wastraff yn anochel, fel bagiau te, plisg wyau, crwyn banana, esgyrn pysgod a chi, a chrafion oddi ar y plat. Os nad ydyn ni'n ailgylchu ein gwastraff bwyd, caiff o botensial ei golli am byth. Mwyn osgoi hyn, mae Cynghorau Cymru'n casglu gwastraff bwyd bob wythnos, ac mae'r rhan fwyaf ohonom yn ailgylchu ein gwastraff bwyd gan ddefnyddio'r gwasanaeth hwn. Wedi iddo gael ei gasglu, y ffordd fwyaf arferol o drin ein gwastraff bwyd yw proses o'r enw treulio anaerobig. Mae'r broses hon yn defnyddio microorganebau o'r enw methanogenau i dorri gwastraff bwyd i lawr o fewn tanc caeedig. Wrth iddo dorri i lawr, mae'n cynhyrchu bionwy, a gaiff ei gasglu a'i ddefnyddio i gynhyrchu ynni gwyrdd, yn cynnwys trydan, gwres, a thanwydd trafnidiaeth sy'n pweru cartrefi a chymunedau ledled y wlad. Mae hefyd yn creu biowrtaeth a ellir ei ddefnyddio mewn ffermio ac ar gyfer adfywio tir. Mae defnyddio ein gwastraff bwyd i gynhyrchu'r ynni gwyrdd hwn yn lleihau ei hangen am danwyddau ffosil, sy'n niweidiol i'n bywyd gwyllt, ein hiechyd a'n hamgylchedd, ac yn ddisodli gyda dewis amgen hwn sy'n gyfeillgar i'r amgylchedd ac yn gynaliadwy. Mae'n lanach na phrosesau creu ynni eraill, sy'n golygu ei bod yn creu llai o nwyon tŷ gwydr. Ffaith ailgylchu. Am bob 6 bag te rydyn ni'n ei hailgylchu, gellir cynhyrchu digon o ynni gwyrdd i wneud cwpaned arall o de neu goffi. Cofiwch, gallwch roi pob math o wastraff bwyd yn eich cadi gwastraff bwyd i'w ailgylchu, yn cynnwys hen fagiau te a gwaddodion coffi, plisg wyau, crafion ffrwythau a llysiau, cig a physgod amrwd ac wedi i'w coginio yn cynnwys esgyrn. Crafion oddi ar y plat, neu fwyd dros ben na ellir ei storio'n ddiogel i'w fwyta eto, a bwyd nad yw'n ddiogel i'w fwyta mwyach. Peidiwch a roi unrhyw un o'r rhain yn eich cadi gwastraff bwyd ych chi. Deunydd pacio o unrhyw fath, hylifau fel llaeth, braster neu olewau hylifol, neu unrhyw ddeunydd nad yw'n wastraff bwyd. Gall yr eitemau hyn a elwyr yn halogyddion achosi difrod i offer prosesau gwastraff bwyd a blocio pympiau a phibellau a gall hynny atal y broses ailgylchu rhag gweithio'n effeithiol. Cewch arllwys symiau bach o fwyd hylifol neu ddiodydd fel llaeth i lawr y sinc yn ddelfrydol gydag ychydig o ddŵr i sicrhau bod y gwastraff yn llifo i lawr yn hawdd, heb beri i'r pibellu flocio. Os bydd angen i chi gael gwared ag unrhyw olewau neu fraster, ewch â nhw i'ch canolfan ailgylchu gwastraff y cartref mewn cynhwysydd addas os gwelwch yn dda. Ac os bydd angen i chi gael gwared ag unrhyw fraster solid neu sydd ddim ond yn rhannol hylifol, gallwch roi'r rhain yn eich bag neu fin ar gyfer gwastraff na ellir ei ailgylchu. Os bydd angen arnoch, ddarganfod pa bryd dylech roi eich gwastraff bwyd allan i'w gasglu, archebu cadi gwastraff bwyd newydd, neu ddarganfod o ble gallwch gasglu am ddim neu brynu eich bagiau leinio cadi, ewch draw i wefan eich cyngor lleol. Diolch yn fawr am ddal ati i wneud y peth iawn a chwarae eich rhan dros yr amgylchedd drwy ailgylchu eich gwastraff bwyd. Am fwy o wybodaeth am yr hyn y gallwch ac na allwch ei ailgylchu yn eich ardal chi, ewch i cymruanailgylchu.org.uk neu i wefan eich cyngor lleol.